Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma, ay yessetma, iqbayliyen, tiqbayliyin, imaziɣen, timaziɣin, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ deg la vidéo tis 89 deg sensla n Rwu Taḍsa, ssarameɣ ad tesɛeddim did-neɣ taswiɛt yelhan. Imi ara tfak la vidéo, ssarameɣ daɣen ad ɣ-txedmem les commentaires yelhan, surtout ma tennim-aɣ-d anita taseḍsayt i wen-iɛejben. Ur tettut ara kan les j'aime d l'abonnement ijdiden i d-innernan ɣur-neɣ, ansuf yes-wen merra. Akken i d-nenna, la vidéo-yi f ddemma i tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ Dda Lɛerbi Ɛeẓẓugi deg Bgayet, d yiwen wergaz lɛali d unecriḥ, ḥemmlen-t akk Ibeǧǧawiyen i t-issnen. Dda Lɛerbi Ɛeẓẓugi iḥemmel la chaîne Issin TV, deg wacḥal aya fidèle ɣer ɣur-s. Ula d netta deg tama-ines, iceyyeɛ-aɣ-d aṭas, xilla, xilla, xilla n tseḍsayin, mačči d kra akken tettwalim. Ɣas akken lketṛa n wallaɣen n yemdanen ččuren d ddemmar, ččuren d leɣcawat, tenqes tnecraḥt deg wulawen, lameɛna ad d-nini lḥemdullah, mazal ddunit bxir, imi mazal imdanen i yettnecraḥen, mazal widak i ɣ-d-iseḍsayen, mazal widak i ɣ-d-ittɛeddilen asirem deg ddunit-agi am Dda Lɛerbi. Ad k-iniɣ tanemmirt d tameqqrant a Dda Lɛerbi, ad k-ifk Rebbi tizmert d teɣzi n leɛmer, iḥrez-ak tawacult-ik d win ɛzizen fell-ak. Ayaw srid ɣer tseḍsayin-is. Ui, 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 ui. Nek yella yiwen d aɣrib neɣ d imigri, acḥal aya deg Fransa, ladɣa uma d taqbaylit qrib ad s-truḥ. Ixeddem dinna, ijmeɛ-d aṭas n yedrimen, ibɣa ad ikseb axxam deg tmurt. Mi d-izger ar day ɣer tmurt, isteqsa ɣef umaṣṣiw yelhan akk deg taddart. Sseknen-as-d yiwen, mi t-iwala iɛjeb-as, yufa d amaṣṣiw d wawal. Ihi iṭleb-as ad s-ibnu axxam-is laṭac, msefhamen akk f ssuma, d umkan, d lebni amek ara ilaq ad immag, issken-as kra yellan. Lemmi yettkel yuɣal ɣer Fransa. Iqqim akka kra n lechuṛ dinna, kra n wayyuren kan, yuɣal-d ɣer tmurt i wakken ara isfiqed f lxedma n uxxam-is anda tuweḍ. Lemmi yewweḍ ɣer umkan, ismuqul ɣer ucunṭyi-nni akk amek temmug lxedma. Iɛedda iɛeyyeḍ: "Ammas-iw! Ammas-iw! Ay ammas-iw! Ay ammas-iw!" Amaṣṣiw-nni yellan d iruḥ kan akka yesɛa ccɣel, yuɣal-d. Isla-yas-d akken ittɛeyyiḍ ammas-iw, yuzzel-d ɣur-s. Nni-as: "D acu, d acu i k-yuɣen deg wammas-ik? D acu, tettwaqerḥeḍ? Tout de suite ad ḍebbreɣ takerrust ad k-awiɣ ɣer sbiṭar." Irra-yas-d, nni-as: "Awah, xaṭi, i kečč mi d-ttlaɛiɣ." Imi s-truḥ teqbaylit, amaṣṣiw yuɣal d ammas-iw. Nniɣ-ak yiwen deg leɛmer-is 45 iseggasen, ǧǧan-t akken imawlan-is ur s-zwiǧen ara. Lemmi d yiwen wass, yuɣ-d tabanant, iruḥ ɣer lustre-nni n ṣṣalun, iɛelleq-itt dinna. Kra kan akka walan-tt akk at wexxam, sseqsayen: "D acu d ccɣel-agi? D acu d tabanant-a iɛellqen akka?" Irra-yasen-d awal, nni-as: "Tabanant tettwaɛelleq 5 dqayeq, twalam-tt-id akk. Nekki 45 sna ttwaɛellqeɣ deg tɣurfet-in, yiwen ur iɛlim s yes-i." Inna-k llan sin waytmaten d umɛinen, ṭṭfen akken deg sser d lemḥibba d leqder i llan wayar-asen deg wasmi llan d imeẓyanen, qqimen akken lammi meqqrit uɣalen d imɣaren. Yiwet n tikkelt iɣli-yasen-d ccɣel deg Sidi Ɛic, nuni zedɣen deg Bgayet. Msefhamen ad msaɛafen lwaḥi, ad ruḥen deg tmacint. Mi d-kkren taṣebḥit, ruḥen ɣer la gare, akken i tteddun ad alin ɣer tmacint, mmektan-d leqder i llan wayar-asen. Wa yeqqar i wa: "D kečč ara izwiren." Yiwen iqqar-as: "Wala ḥaca d kečč ur nekcim d amezwar", wayeḍ iqqar-as: "Wala ḥaca d kečč ur nekcim d amezwar." Axi terri-tt, axi terri-tt, deg lexber lammi teqleɛ tmacint-nni teǧǧa-hen, yiwen ur irkib. Inna-k deg iseggasen-nni mi d-irxes akken lbanan acemma, les années 2000 ami 2010, yiwen deg Bgayet isɛa lkumirs n lxeḍra, iruḥ ɣer Lezzayer ad d-yawi la charge ukamyun lbanan. Isseqsay f leswaq, issutur anda tella ssuma n lɛali. Ladɣa ur innum ara ittruḥu ɣer Lezzayer, ur issin ara ad imeslay taɛrabt akken iqum. D lxir kan. Lammi yewweḍ ɣer yiwen ssuq n legru, yufa ssuma ɣur-sen dinna axir wanda nnaṭnin. Iɛedda iḥbes takamyun-is, iṭer-d ad iwali sselɛa. Yufa lbanan s 14000, s 15000, s 16000, almi d 17000. Izzi, izzi, lemmi yufa lbanan s 9000 ɣer yiwen d aɛrab. Ah, teɛjeb-as ssuma-yi, ur ittaf ara am ta. Imsefham deg-s ihi ad yaɣ ɣur-s. Iluɛa-yas ttaǧer-nni i uxeddam-is, isem-is Lmesɛud, inna-yas: "Ɛebbi-yas sselɛa i urgaz-ayi." Ikker issawel-d ubǧawi-nni, ibɣa ad s-yini ttaǧer-nni: "Ur ufiɣ ara akk i win issirxisen am kečči." Lameɛna ixdeɛ-it yiles-is imi ur issin ara taɛrabt. Inna-yas: "Wellah ar men ṣṣbeḥ wana nḥewwes f lɛaṣima, ma lqitc rxis kima nta." Ttaǧer-nni inneqlab wudem-is, iɣra-yas i uxeddam-is: "Lmesɛud, hebbeṭ sselɛa, wellah ma yeddiha." Wellah ar cwiṭ kan tilaq ikker ubunyiw tuɣal d tameqqrant, lemmi nefran imḥaddan. Surfet-aɣ kra n les secondes kan la publicité. Tesɛiḍ takebbanit neɣ l'entreprise tebɣiḍ ad tiwsiɛ, neɣ teldiḍ lkumirs d ajdid tebɣiḍ ad yettwissen. Tesɛiḍ akal amezduɣ neɣ sselɛa tebɣiḍ medden akk ad s-slen, ɣur-k akk aya tɛelleḍ-as l'affichage baqi ur yenfiɛ ara. Ihi ur ttruẓ ara aqerruy-ik, ur ttxemmim ara aṭas. Ɣur-neɣ ttawil iwulmen s ssuma igerrzen. D nekkni ara k-d-ifeṣlen la vidéo i udellel neɣ la publicité s tutlayt ara fehmen akk medden. Wiyi d ayen isehlen. Siwlet-aɣ-d kan ɣer numru-ayi neɣ l'email-ayi, ssin akin wa d ccɣel-nneɣ. La vidéo publicitaire-inek neɣ adellel-ik d win ara k-d-ildin iberdan, ad k-ikkes iɣeblan. Ma yeqwem udellel-ik, d win i d rrbeḥ-ik. Inna-k yella urgaz deg yiwet n taddart n tudrin n Leqbayel, iruḥ d inebgi ɣer umeddakel-is yellan deg Lezzayer. Insa yiwen n yiḍ dinna, azekka-ya inna-yas umeddakel-is-ayi, "Yya neffeɣ ad k-awiɣ ad tḥewwseḍ ad teẓreḍ lɛaṣima." Lḥaṣun ur ǧǧin tamkant deg lɛaṣima, isekna-yas-d imukan ur neẓri ara akkit. Lmi d-ɛeddan zdat yiwen upatisiyi, tuɣ ɛyan acemma, iɛedda inna-yas umeddakel-ines, "Yya nekcem ad nsew neɣ ad nečč lḥaǧa." Akken i kecmen ɣer daxel, yerna yiwen uqudim kan, azzayri-ayi iluɛa-yas-d yiwen d ameddakel-is, iffeɣ-d ɣer berra. Iweṣṣi inebgi-ines, inna-yas, "Ssuter kan neɣ dumandi lḥaǧa i k-iɛejben, ečč-itt, nekki tura ad d-aseɣ." Imeslay d umeddakel-is lammi fuken tameslayt, yuɣal-d imir ɣer inebgi-ines illan akken ɣer upatisiyi. Yufa-t akken i ifuk lmakla, iggull, inna-yas, "Wellah ḥaca nekk ur nxelleṣ." Iruḥ ɣer lakis, ifka-yas abiyi n 100000. Inna-yas, "Ṭṭef d acu yečča umeddakel-ayi-inu." Inṭeq ukisyi-nni, inna-yas, "Awah, mačči 100000, 250000." Idehc uzzayri-nni, inna-yas, "Amek, amek? 250000?" Inna-yas, "Wah, d acu i yečča mi tewweḍ akka 250000?" Inna-yas, "Ay dumandi-d la pièce montée, win imir teṭṭef-it corona." Nek les années 80, iseggasen-nni n tefsut imaziɣen, xedmen les manifestations deg Bgayet, ttɛeyyiṭen "Imaziɣen, Imaziɣen", akken akken lammi yulin d asawen ɣer temdint. Ladɣa deg lweqt-nni, imezdaɣ n temdint n Bgayet taqdimt, tiget deg-sen ttmilen ɣer taɛrabt. Lameɛna akken i d-slan yan ittmanifistin akken ttɛeyyiṭen "Imaziɣen, Imaziɣen" s lḥamas, nuni daɣen iččahen-d wulawen-nsen, ɛellen-d nnif, ɛeddan ttɛeyyiṭen "Ḥna daɣen, ḥna daɣen". Nek yiwen ikcem ɣer tḥanut, inna-yas, "Efk-iyi-d taqerɛet n Ḥemmud Buɛlam." Inna-yas, "Ur nesɛi ara." Inna-yas, "Ihi awi-d Ḥemmud Lhacmi." Inna-k yiwet n tikkelt ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, ur d-yusi ara nuddam, ɛeddaɣ gneɣ akken bla nuddam. Inna-k yiwen d ilemẓi ceyyɛen-as-d l'ordre d'appel ad iruḥ ɣer l'armée. Imi ur yesɛi ara akk tikti neɣ l'idée f l'armée amek tga, isteqsa yiwen ussan-nni kan i d-yuɣal. Win i yesteqsa akken isefhem-it-id akk amek tga lḥala. Inna-yas, "Ilaq ad trefdeḍ allen-ik, ur sserxaw ara kan i yimeẓẓuɣen-ik dinna, mulac ad k-ḥeqren. Ilaq ad tessekneḍ iman-ik belli tesɛiḍ azal meqqren bac ad k-ttqadaren." Aya mfaraqen, azekka-ya iṭṭef abrid-is ɣer l'armée. Lammi yekcem ɣer lkaẓirna, lsan lqecc n l'armée, seṭṭlen-asen militaire, ssufɣen-ten-id ɣer ufrag n lkaẓirna neɣ ɣer la cour-nni. Ihi nnan-asen bedden-d akken d iranjiyen, ittɛedday-d ssirjun-nni gar les rangées, isteqsay-ahen-d yiwen yiwen f ismawen-nsen, irni issutur-ihen-d daɣen d acu i d lxedma-nsen, ma sɛan kra n diplôme. Bac ad ẓren kul yiwen deg wacu i yettwel, ad s-d-fken lxedma-is iwulmen. Wa as-yini nekk d akuizinier, wa as-yini nekk d amenuisier, wa as-yini nekk d électricien, wa as-yini nekk d amikanisyen, akken akken lammi d-wwḍen ɣer uqbayli-ayi. Inna-yas, "Wac texdem?" Inna-yas, "D aglotier." Ssirjun-nni yewhem, ifhem akk d acu i d-nnan wiyiḍ, ara aglotier-ayi ur t-issin ara. Inna-yas, "Kifac glotier? Wac texdem?" Inna-yas uqbayli-nni, "Ndir les glottes." Yerna-yas-d wayeḍ. Isetḥa ad d-issken iman-is belli ur t-issin ara. Lammi tɛedda teswiɛt, ssirjun-ayi iruḥ isteqsa lkapitan. Inna-yas, "Yiwen deg iɛsekriyen-inna inna-yi-d xeddmeɣ d aglotier." Inna-yas, "D acu d aglotier-ayi?" Lkapitan-nni iweḥḥed Rebbi daɣen. D acu d aglotier ur iɛlim ara. Inna-yas, "Ruḥ siwel-as-d ad d-yas." Iruḥ iwwi-yas-t-id. Inna-yas, "Wac texdem?" Inna-yas, "Nxeddem glotier." Inna-yas, "Kifac glotier hada?" Inna-yas, "Ndir les glottes." Iqqim daɣen isbajjew. D acu d aglotier, d acu d les glottes? Iddem-d amawal neɣ dictionnaire, irwa ssuter fell-as ur t-yufi ara. Lkapitan-ayi iruḥ isteqsa lqiyada d wacu ixeddem daɣen kif kif. Yiwen ur t-issin zi-sen. Qqimen wehmen akkit. Nnan-as, "Waqil d ḥedd imussnawen iqemqumen urgaz-ayi." Deg wass-n ssaɛlin-as deg ccan-is, ttqadaren-t, tiɣimit-is anagar d lqiyada kan. Nnan-as, "Ini-aɣ-d d acu i teḥwaǧeḍ d lmateryal, d dduzan, d sselɛa, ad k-t-id-nessewjed, ad ɣ-tɛelleḍ les glottes-ayi teqqareḍ akka." Inna-yasen, "Awim-iyi-d ssiman, ablaṭ, uzzal, lbala, taberwiṭ, lmitra, ḥwaǧeɣ daɣen tamacint ara iɣzen." Mxeẓẓaren lqiyada-nni wayar-asen, nnan-as wiyiḍ, "Lmateryal yettaḥwaǧ umaṣṣiw." Inna-yas yiwen, "Ulac fell-as, ad t-nṭewweɛ kan alma ifuk lxedma-ines ad nwali." Deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan ad s-d-sfiqiden, ad s-qqaren mala dayen, netta ad sen-iqqar mazal, ṣebret cwi. Akken, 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 lammi d-yuli d lbir, iččur-d d aman. Usan-d steqsan-t f lxedma anda tewweḍ, inna-yas, "Tura ad wen-d-ssekneɣ les glottes d acu-hent." Ijmeɛ-d akka kra yeblaṭen neɣ idɣaɣen deg ufus-is, ikkat-ihen yiwen yiwen ɣer lbir-nni. Akken ara yewweḍ udɣaɣ-nni neɣ ublaṭ-nni ɣer waman kan ad d-iɛell ṣṣut. Glotte, glotte. Inna-yas, "D tayi d les glottes ay d-xeddmeɣ." Yerr-d lkapitan-nni imir icenneg-it-id deg umeẓẓuɣ-nni-s akka, tewwi-d seg-s-nneɣ lweqt-a, ṭṭfen-tt imir s tɣarit lammi tettefttuf, ɛellen-as lɛuquba, uɣalen wussan-is deg larmi d iberkanen. Nek yiwen deg Remḍan iznuzu qelb n lluz. Akken ara qrib d lmeɣreb kan ad d-iciṭ fell-as lɣaci ad ttɛeyyiṭen: "Awi-d qelb n lluz, awi-d qelb n lluz, awi-d qelb n lluz." Umbeɛd usant-d snat n teqcicin d timeẓyanin iɛreq-asent wawal. Nnant-as: "Awi-d belqelluz." Inna-k-d a Lɛerbi yiwen d aṭellab d aẓawali, iqqim akka f rrif n ubrid, ittnadi ur as-d-ifken ṣṣadaqa. Ittɛeyyiṭ iqqar-as: "A lmumnin, ɛawnet-iyi a lmumnin, i wudem n Rebbi a lmumnin." Kra kan akka, yusa-d ɣur-s yiwen wergaz s tegrabaṭ d ukustim d la valise diplomatique, ittbin-d d amdan yesɛan, d amerkanti. Ameɣbun-ayi meskin teldi tɛebbuḍt-is deg lferḥ, inwa ad t-id-iɣnu ass-nni. Bu ukustim-ayi, yerra ɣer lǧib d acu i d-iddem akkenni, ifka-yas-t-id. Win imudd-d afus-is iqqar-as: "A lmumnin, a lmumnin." Lemmi yeṭṭal kan yufa d 100 frank, ikemmel-as: "A lyahud, a lyahud." Inna-k-d a Lɛerbi yiwet n tmeṭṭut tesɛa mmi-s d aqcic d ameẓyan, iserreḥ-as s imeṭṭawen, yegguma akk ad issusem. Tefka-yas ad iṭṭeṭ, yegguma, tessared-as tbeddel-as lqecc, yegguma, tessedha-t-id s la télévision, yegguma, teḥṣel zzit amek ara s-texdem. Taswiɛt kan tusa-yas-d yiwet n tekti, l'idée. Ladɣa iseggasen-a ineggura ɛummen-d iberkanen n Niger f tmurt n Lezzayer. Tekker tessejba-d deg ubalku n win izedɣen deg lbaṭimu, twala-d yiwen d aberkan deg ubrid ittezzi iṭalab ṣṣadaqa. Twehha-yas, tenna-yas: "Ali-d." Umbeɛd ifreḥ meskin ad s-tefk kra. Tameṭṭut-ayi teddem-d mmi-s-nni yettetrawen akken deg iɣil-is, temmuger-d aberkan-ayi ɣer tewwurt. Tenna-yas: "Ad tessusmeḍ neɣ mulac ad k-fkeɣ i buɛu aya kečč?" Aqcic-nni ibekkem din din, ur d-irni nnefs. Akka aytma, teslim di tseḍsayt taneggarut deg la vidéo-ayi i ɣ-d-iceyyeɛ Dda Lɛerbi Ɛezzugi seg Bgayet. Ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Dda Lɛerbi, kunwi daɣen i ɣ-d-islan, tanemmirt tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara. Ssarameɣ ɛejbent-awen. Ma la ɛejbent-awen, init-d aniti i wen-iɛejben akter deg les commentaires, ur tettut ara daɣen les j'aime d l'abonnement ijdiden i d-inernan. Ad ken-ǧǧeɣ deg lxir d lehna, timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma nedder, ma yebɣa uḥnin. Issin.